Apo yo? Kito gi jale mape mak sebenta. Molek lah jugo. Bunyi kato ko bangin bini dio besalin beranok. Molek lah kito gi jale mo dio. Gi, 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 gi mape mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, mu saing woyoh naik, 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 naik. Bakpo yo kejuk? Dok lah mak, guano mu lok bini mu rambuk jeredung, goseng goweng mace tu lah suai kabe lah mak. Aku tengok muko tegak, pana jelawak. Semua dia mak. Berapo bule doh bini mu besalin mak? Masuk 3 bule doh yo. Hei, bakpo kak ayah, hei? Kulik nampok kusai, bubur nampok jelebek, supayo gek belundai ni. Tok tahu lah, Be Said. Mak, aku nok tanyo mu. Mu tahu ko dok kereto belago pak boh depe keda Pok Mak Pauh tu? Mu tahu ko, Mak? Ho, yo lah. Ke bini aku lah, Mak. Litah jale nok gi beli sayo. Ore kato mace ratu catik lua negaro. Gapo dio? Mace ratu catik lua negaro lah mongoh munyo, ore tok tahu bini aku. Paso lagi, Mak. Ore royak kato bini aku tu si legah, Mak. Mace umur 18 tahun. Padahalnyo baru lepah salin jugok nok yak wi. Oh, dio make berapo yo? Dio guno produk MV, Mak. Hei, apo yo, hei? Nok beli mano lah jugok produk tu. Gini, Mak. Mari aku bawo gi tepak SQ dio, Mak. Situ mu buleh tanyo caro-caro nok guno produk MV. Oh, canggih sangak, oh yo. Weh, apo yo? Acu tengok. Cekelih sepangan samo. Tok usah ketuo. Wak gelik budok tino mari duo no rumoh. Abe Mak, bakpo wak lari anok daro ore ni, Abe Mak? Bakpo, Said? Buke anok daro ore. Bini aku gitu. Bini mu, Mak? Oh, jange mu tok tahu yo, produk MV lah yo. Ha, aku sengele sehari beli. Ho tu bini aku jadi lagu tu tu, sungguh. Namo pulok bini sapo? Bini Abe Mak Lazim. Ha, tu dio. Oh, alah comel lah. Tok pade denge Samak. Denge apo dio pade? Kalu nge aku dio bena sabo. Lebih kure lah, oh, tok sedar diri lah. Halo, nok beli gapo dio? Produk MV jadi sengoti, bini Samak tengok mace anok daro ke? Gapo dio? Ha, mari beli, mari beli, mari beli. Produk MV, steady nok MV. Produk MV, comel sungguh. Logak gaduh pitah lembu kuba, geger iyo mempitah aku kejar. Takuk sungguh pijok anok baka, mitok lah jauh takuk keno tanek mula. cukup bule. Daun pohong hija taun ini baru napok jale. Balo doh.